vlogger. Ayan eh. Sana. Hapit pagit sa mabutong giligan. Pwede pa picture doon? Vlogger. Ha? Vlogger. Bago pa kasugod? Kumusta? Mori gapon, masok gapon. Giligan mo ni mong ano? Destinasyon. Dili pa. Initaw. Iligan mo siguro initaw. Ha? Ili ako pa naka what? Initaw pa ni? Initaw pa na eh. Oo. Ay, Sa salamat. initaw, naawan. Awan, mantikaw. Ikaw, lugain. Alupait. Eh, enjoy mo be. Nakita na ko si Juan, si Walker Vlogger. Oo, magini pa. Oo, nakaputang doon sa likod. Layo, pakain niya Juan guys. Biyahe, ready ka na. Salamat ah. Initaw niyo no? Oo, initaw. Salamat, salamat. Di magiging ka masakay. Sakay lang yan. Amping ha. O, gikan sa Samar, padulong sa Giligan City.